étoile, il aura bien du mal à nous vendre l'éternité. Le vent peut se vanter d'abriter les rumeurs ou de nous faire pencher pour une idée d'ailleurs. Ça change rien pour autant à mon sentiment. Quelques milliers danser sur la lune. À 5 heures du matin, le soleil se leva. De la gauche, une petite coccinelle arriva. Elle avait vu une feuille couverte de pucerons. De quoi faire un bon petit déjeuner. Mais au même moment, une coccinelle malinée arriva par la droite. Elle avait vu les pucerons qu'il avait mis en appétit. Bonjour, et la gentille coccinelle. Dégage. Attends qu'elle malinée. Je veux ces pucerons. La question est sans moi. Rien qu'à moi. Tempête à l'autre. Tu veux pas? Si tu insistes, la chante coccinelle. Elle regarde à l'autre sans ciller. La coccinelle m'a eu le nez, baissa les yeux. Elle semblait moins sûre d'elle. Bah, t'es pas assez grosse pour moi. Dans ce cas, trouve-toi quelqu'un de plus gros. Là-dessus, elle lui ouvrait ses ailes et s'envola. À cette heure, il aperçut un coléoptère. Toi, tu veux une boîte? Tu insistes, dit le coléoptère en ouvrant ses mâchoires. Bah, tu n'es pas assez gros pour moi, dit la coccinelle. Et elle s'envola. À 8 heures, elle rencontra une montre religieuse. Toi, tu veux une boîte? Tu insistes, dit la montre religieuse. Il brandit ses pattes de devant. Boîte. T'es pas assez grosse pour moi. Il a coccinelle. Et elle s'envola. Zor, la porte trouva un homard. Et toi, tu veux pas? Si tu insistes. Bah, tu n'es pas assez gros pour moi, dit la coccinelle. Et elle s'envola. A découvrir une fauvette. Et toi, tu veux te battre? Dit la fauvette. Il fit claquer son bec. Bah, tu n'es pas assez grosse pour moi, dit la coquine. Et elle s'envola. En 11 heures, elle croisa un putois. Et toi, tu veux te battre? Tu insistes, dit le putois. En soulevant la queue. Bah, tu n'es pas assez grosse pour moi. Et la coquine. Et elle s'envola. Midi, elle défia un poids constructeur. Toi, tu veux une boîte? Tu insistes, dit le serpent. Bah, tu n'es pas assez gros pour moi, dit la coquinelle. Et elle s'envola. À 1 heure, elle provoqua une hyène. Toi, tu veux une boîte? Si tu insistes, le canard, la mienne. Bah, tu n'es pas assez gros pour moi, dit la coccinelle. Et elle s'envola. À 2 heures, elle trouva un gorille. Et toi, tu veux une boîte? Si tu insistes, dit le gorille. En se frappant la poitrine. Bah, tu n'es pas assez gros pour moi, dit la coccinelle. Et elle s'envola. À 3 heures, elle se précipita sur un rhinocéros. Et toi, tu veux une boîte?
Tu insistes, dit le rhinocéros en pointant sa corne. Bah, tu n'es pas assez gros pour moi, dit la coccinelle. Et elle s'envola. Quatre heures, elle se jeta sur un éléphant. Et toi, tu veux pas? Et tu insistes, dit l'éléphant en exhibant ses défenses. Bah, tu n'es pas assez gros pour moi, dit la coccinelle. Et elle s'envola. À 5 heures, elle se rua sur une baleine. Et toi, tu veux pas? La baleine ne répondait pas. Qu'importe. De toute façon, elle n'était pas assez grosse. À 5 heures et quart. Elle interpella une des nageoires de la baleine. Et toi, tu veux pas? Je ne reçus pas de réponse. À 5 heures trente. Qu'est-ce que donne l'autre nageoire? Et toi, tu veux pas? On lui répondit pas. Montage. Il s'envola de nouveau. C'est un mangar. Elle s'envola la queue de la baleine. Elle n'entendit pas la réponse. Mais a reçu une telle vie. Elle fut balayée. Elle reçut terre et mer. Du soir. La coccinelle malmenée était de retour. Sans mal en point. À te voilà encore. Dites la gentille coccinelle. Il doit avoir faim. Il reste quelques pucerons. Serre-toi. Si, dit l'autre qui était affamé, épuisé et tout trempé. En veux-tu un peu? Bientôt les pucerons furent tous mangés. Merci, dit la feuille. C'est tout naturel, pour dire les coccinelles. Et elles allèrent se coucher, tandis que les lucioles, qui avaient dormi toute la journée, reprenaient leur balai sous la lune. Coccinelles,